En það eru fleiri að smíða. Við skulum kíkja á Guðna Þorbjörnsson. Hérna erum við með litla ólfin okkar, sem frönsk jódelvél, gömul og við erum að taka hann í gegn og fá smá andlisupplyftingu. Og hérna, hún búin að eiga þetta einni lengi þetta greið, hún 49 ára gömul og við erum að taka okkur til núna, nota veturinn í að laga gamla skemmdir og mála vélinn allir upp á nýtt og setja hann í nýtt útlit og hún verið voðalega fín og sæt í vor og bara voðalega gaman að þessu, fínt að nota veturinn í svona hluti. Eins og sjá má, þá þegar ég fór að spæna lakkið af skrokknum að þá kom í ljós gamla danska skráningin undir. Keptum vélina fyrir 21 ári frá Danmörku og þannig að kemur upp á sögulegt gildi. Eins og sjáum á hérna, undir vængnum erum að laga dúkskemmdir á vængnum og hún átti þetta alveg orðið inn í greið að fá viðgerð. Stjeli komið af henni og þetta er bara stórklössun. Kæra flugahuga fólk, verið velkomin aftur. Fyrir vetur tókum við tala á Guðna Þorbjörnssyni þar sem hann var í miðjum klíðum við endurbætur á jódelflugvél sinni. Við gerðum okkur ferð og litum að kauða mánuði seinna og hafði mikið vatn runnið til sjávar. Jú, hérna erum við litla ólfin okkar aftur og það hefur ýmislegt breyst frá því þið komu síðast að kíkja á mig hérna í mars. Nú erum við búin að vinna vélina alla undir og var að ljúka við að sprauta hana á grunninni til og hérna nú við erum fimm eigendur að þessari vél og hérna eigendurnir settu þetta í upphafi algjörlega í mínar hendur við litaval og annað á vélinni og ég mjög ánægð með hvernig þetta kemur út. En þeir hafa ekki ennþá, eigendurnir, komið að sjá vélina eftir sprautuna og þeir vita ekkert hvernig hún er á litinn. En ég mjög ánægð með hvernig þetta kemur út svona. Svo ég sjáið, þá voru hún þetta svolítið órans eins og er, svona einlit. En það eigum eftir að koma á hana talsvert af röndum, koma silfugráa röndur hérna á vængina. Silfugrá rönd eftir allri hliðinni, silfugrá stafir, TF-ULV og matt svart á henni húttið og fyrir framan kálingarnar, mótokálingarnar. Og svo er bara að skrúa vélina saman og vonumst til þess að koma inn í loftið núna svona bara snemma í vor og hérna, mér bara get ekki beðið eftir að fara að fljúga og hérna, herði neini, þarna kemur einn af meðeigendunum. Það er aldrei séð vélina. Nei. Ertu bara að gera? Æ. Já, hérna, getum við ekki bara auglýst eitthvað? Trópi eða eitthvað? Leita sponsor, Trópi eða Vodafone. Það er eitthvað þetta er hugum. Þetta er rosa fínt augunni. Ég þetta verið flottast jódilinn bara á landinu. Ekki spurning.